بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors إن شاء الله تكونوا بخير. Donc إن شاء الله غادي نديرو des révisions pour la conjugaison. Aujourd'hui غادي ندير غير la conjugaison. غادي نديرو معاكم le verbe être, le verbe avoir, غادي ندير معاكم le verbe aller et le verbe manger plus le verbe choisir. Donc غادي نديرو un verbe du premier groupe, un verbe du deuxième groupe, un verbe du troisième groupe, plus les deux verbes être et avoir. Donc كما تعرفوا, être و avoir نسحقوهم في السنه الرابعه وفي السنه الخامسه, donc pour les quatrième AP et pour les cinquième AP, bien sûr, conjugué au présent de l'indicatif. هنا نسحقوه في ال présent parce que cinquième AP غادي نديرو في ال premier trimestre غادي نديرو le verbe être et avoir au présent, et pour le deuxième trimestre غادي نسحقو être et avoir au présent parce que غادي نديرو le passé composé. وكما تعرفوا, le passé composé يسحق être ou avoir au présent de l'indicatif plus le participe passé du verbe. Alors, هنا كي غادي ندير être ou avoir, هنا غادي نديرها pour les deux classes, pour les quatrième AP et pour les cinquième AP. Alors هنا le verbe être conjugué au présent de l'indicatif, يعني مصرف في ال présent. Alors الحاجه الاولى اللي يعرفها التلميذ هي les pronoms personnels اللي هما الضمائر: je, tu, il ou elle, nous, vous, ils ou elles. Donc هنا عندي il وعندي elle, هو وهي. هنا قال لي elle هي, donc داير لي غير il. Donc كيما تعرفوا, elle, ça s'écrit avec e 2 l e, e 2 l e, voilà. Alors هكا نكتب elle باش تكونوا يعني في الصوره. Alors comment j'écris elle? Pardon. Donc هكا نكتب, voilà, elle, e 2 l e, donc اللي هي هي, الضمير هي. Donc هنا في الصوره ما عطيني غير il, هنا عطيني غير il, ماهوش عطيني elle, c'est pas grave. Alors نقولوا je suis. Alors هنا التلميذ كي تكون تحفظه في le verbe être ou bien le verbe avoir يحفظ هاد les lettres, يعني ما يقولش suis وهو ماش عارف واش كاين في الحروف, parce que هنا la lettre S se prononce pas, la lettre T se prononce pas, هنا la lettre S, la même chose, la lettre T à la fin. Donc هنا دائما التلميذ كي يحفظ لك يقول je suis, S U I S, يقول لك les lettres اللي فيهم, يعني les lettres تاع le verbe, voilà. Tu es, E S, il ou elle, il et elle, E E S T. Donc هنا عندي E S مع tu, E S T مع il ou elle. Nous sommes, S O 2 M E S, يعني S وال O زوج تاع ال M وال E S. Vous êtes. Alors هنا عندي la liaison بين ال S et بين ال S وبين ال E. Alors vous êtes, E T E S, وعندي un chapeau sur le premier E, E T E S. Ils ou elles avec S sont, S O N T. Alors نعاودو pour la deuxième fois, c'est le verbe être conjugué au présent de l'indicatif. Je suis, tu es, il ou elle est, nous sommes, vous êtes, ils ou elles avec S sont. Alors نشوفوا مع بعض le verbe avoir. Donc le verbe avoir et le verbe être هادو c'est des verbes du troisième groupe. Avoir عندي voir, troisième groupe, وهنا être عندي RE, troisième groupe. Voilà. Alors toujours conjugué au présent de l'indicatif. Alors نقولوا j'ai AI. Alors هنا قلعنا ال E تاع je parce que هنا عندي le verbe يبدا ب voyelle. Alors quand le verbe il commence par voyelle, هنا je suis obligée de d'effacer la lettre E ou bien الحرف E et je mets à la place une apostrophe. Alors هاد l'apostrophe تعوض لي ال E اللي قلعناه. Alors نقولوا G A I, tu as A S, il elle a A, nous avons A V O N S, vous avez A V E Z, ils ou elles avec S ont O N T. Alors toujours مع nous عندي O N S ومع vous عندي E Z, غادي تلقاوها في ال être وال avoir وفي les verbes. Les verbes مع nous دائما نلقاو terminaison O N S ومع vous دائما terminaison E Z. نعاودو: G A I, tu as A S, il elle a A, nous avons A V O N S, vous avez A V E Z, ils ou elles avec S ont O N T. هنا مع le verbe être عندي sont, مع le verbe avoir عندي zont. Donc هنا التلاميذ des fois يخلط بين zont et sont pour les deux verbes. Alors نقولوا دائما مع le verbe être, il avec s, elle avec s, sont, s o n t. Par contre مع le verbe être هنايا, pardon, مع le verbe avoir هنا نقولوا ils ont, elles ont, alors عندي o n t à la fin. Alors هنا نروحوا le verbe aller. Donc le verbe aller يكمل بال e r, بصح ce n'est pas un verbe du premier groupe, donc c'est un verbe du troisième groupe. Alors كاع les verbes اللي يكملوا بال e r, l'infinitif تاعهم يكون e r, c'est des verbes du premier groupe. اغلبيه الافعال ولا كل الافعال التي تنتهي بال e r هي افعال من ال premier groupe, donc المجموعه الاولى. Sauf إلا le verbe aller هو c'est un verbe du troisième groupe, يعني من المجموعة الثالثة. Voilà. Alors, هنا غادي نصرفوا le verbe aller au présent de l'indicatif. Alors, toujours les pronoms personnels, يكون عارفهم التلميذ, je, tu, il ou elle, nous, vous, ils ou elles avec s. Alors, هنا c'est un verbe irrégulier. Donc, علاش نقولوا له irrégulier? Parce qu'il va changer son radical. هنا ما يقعدش a 2 l, هذيك تروح تولي vais. Donc هنا يتبدل, يعني ما يبقاش في le radical تاعه. Alors je vais, vais, tu vas, vas, pardon, vas, il ou elle va, va, nous allons. هنا ولينا le radical اللي هو a 2 l. Donc هنا مع nous ومع vous, هنا ال radical يولي. Alors nous allons, a 2 l o n s, vous allez, a 2 l e z, il ou elle avec s. Alors كما قلنا, donc le verbe aller, c'est un verbe du troisième groupe, donc malgré يكمل بال er, ولكن هو مع المجموعة الثالثة. Alors je vais, tu vas, il ou elle va, nous allons, vous allez et ils vont, vont. Alors on va passer à autre chose. Donc le verbe manger. Donc le verbe manger, c'est un verbe du premier groupe. Donc كي تشوفوا bon, هنا le verbe manger, donc هنا c'est un verbe du premier groupe. Donc تشوفوا le verbe يكمل بال er, تعرفوا بلي l'infinitif تاع er, تعرفوا بلي un verbe du premier groupe. قلنا sauf le verbe aller, donc يكمل بال er. Voilà, le verbe aller يكمل بال er, mais c'est un verbe du troisième groupe. Alors هنا, pour conjuguer un verbe du premier groupe, باش نصرف un verbe تاع premier groupe au présent, qu'est-ce que je dois faire? Je dois effacer l'infinitif, نمسح l'infinitif et je mets à la place la terminaison. Alors la terminaison تبع le pronom personnel. Alors مع je, terminaison هي e. Avec tu, es. Avec il, elle, e au singulier. Avec nous, ons. Alors ما تشوفوليش هاد ال e parce que هاد ال e حاله خاصه, donc c'est exceptionnel parce que هنا عندي la lettre g, باش ننطقها تقعد لي النطق تاعها g, اللي خلي نزيد ال e. Alors كون ما نزيدش ال e نقراها nous mangons, وهادي nous mangons ما كاينش, كاين nous mangeons. Voilà. Alors avec vous, la terminaison, c'est ez, et avec il ou elle avec s, la terminaison, c'est ent. Alors نعاودو نقولوا مع بعض le verbe. Alors je mange, e. Alors شوفوا e, es, e و ent, هادو ينقولوا كيما السكون. Alors ما نديروش manger ولا, voilà. Alors نقولوا je mange, e, tu manges, es, il ou elle mange, e, nous mangeons, ons. Alors ons, on تنقرا on, nous mangeons. Alors vous mangez, ez, il ou elle avec s mange, ent. Voilà. Alors نحفظوا مع بعض la terminaison تاع les verbes du premier groupe au présent. عندي e, es, e. Alors هنا عندي ons. هاد ال e قلنا حاله خاصه, ما نديروش مع terminaison هنا غير parce que عندي la lettre g, باش ما نقراهاش g. Voilà. Alors ons. هنا عندي مع vous عندي ez, مع il ou elle avec s عندي ent. Voilà, donc هذا c'est un verbe du premier groupe conjugué au présent de l'indicatif. Alors نروحو un autre verbe, c'est le verbe choisir. Donc كي تشوفوا ir, نعرفوا بلي c'est un verbe du deuxième groupe, مع انه كاين des verbes اللي يكملوا بال ir هما des verbes تاع troisième groupe. Par exemple, le verbe venir, c'est un verbe qui se termine par ir, mais c'est un verbe du troisième groupe. وما كانش غير le verbe venir, كاين بزاف les verbes اللي يكملوا بال ir وهما تاع troisième groupe. Donc هادوك تعرفهم في le passé composé, تعرفهم في le participe passé تاع le verbe. Alors كي يكمل, parce que le participe passé تاع les verbes du troisième groupe هو u ولا s ولا t. Donc كيما نقولوا par exemple le verbe venir, alors نقولوا je suis venu. Alors نقولوا je suis venu, alors u à la fin, donc le participe passé, c'est u, donc c'est un verbe du troisième groupe. نروحوا هنا le verbe choisir. Alors هنا choisir, c'est un verbe du deuxième groupe, يعني المجموعة الثانية. Alors la même chose, كي نبغي نصرف un verbe تاع deuxième groupe au présent de l'indicatif, qu'est-ce que je dois faire? J'efface l'infinitif ir, نمسح هذيك ال ir et j'ajoute la terminaison. La terminaison toujours تبع les pronoms personnels. Alors je choisis, is, tu choisis, is, il, elle choisit, it, nous choisissons. Ah, هنا عندي I 2 S O N S, I 2 S, parce que deuxième groupe هو اللي نديرو له I 2 S, premier groupe ما نديرولاش I 2 S, نزيدو directement O N S. Vous choisissez, I 2 S E Z, I 2 S E Z. Donc terminaison تبدا كاع منا I 2 S O N S, I 2 S E Z. Il ou elle avec S choisissent, choisissent, I 2 S E N T. Alors هنايا la première des choses انني نفاسي l'infinitif و je mets à la place la terminaison. Alors مع je عندي IS, tu IS, il ou elle IT, avec nous I2S ONS, avec vous I2S EZ et avec il ou elle avec S I2S ENT. Voilà, donc aujourd'hui on a fait un verbe du premier groupe, un verbe du deuxième groupe et un verbe du troisième groupe conjugué au présent de l'indicatif, plus les deux verbes être et avoir. Donc choisir, c'est un verbe du deuxième groupe, manger, un verbe du premier groupe, aller, c'est un verbe du troisième groupe, plus le verbe avoir et le verbe être. Alors, tous ces verbes-là conjugués au présent de l'indicatif. Alors, merci. Bon courage pour les examens, إن شاء الله, et au revoir.